pas pour répondre. Je doute que c'est pour les têtes et pas ouais, limite. C'est quoi cette réponse? Non, c'est pas le message. Vas-y, rappelle. C'est que je vous respecte, sinon j'y réponds. Je fais une année tranquille. Ciao tout le monde. Ciao.
j'ai compris. J'essaie de trouver le contact ligne et après voilà.
Ah,
Conchita, Novi là-bas, d'abord. Merci. Attends, mais c'est bon. Allez là. Allez, viens.